Hello everyone, jo laso recipe pini nanglitum aphan nangvanpilo, nanglitum langpon ik tha. Ining ke-oi ta dopo, ining karong ta dopo, bonseta hedi, kecho kecho nangkok mati di, ingho ke domesen nangji. Lasi neli ke recipe si kaita nangthan nangcheshare pon iklo, mate kalima don atum. Pirthe ta kejut pon-e pini chini damde pinlo. Kimi keheno ta dolo, matha kesung ta dolo, ning karong ta dolo, bonseta hedi la recipe abang le langpon iklo nang non abang ke de. Lake bonghom arvo pensi neli selam ponji recipe abang hedi. Pini abang ke chutney si selam ponpo pulo. Bonghom arvo pen lapen dak kipidunji ason amung ang ta nangthan nangcheshare pon ikpo. Lahelo jo, tidok menthu, harsun ke-er, harsun kelok, birik losa, lahailo. Ingho le phrangset pen chopon longle pulote hedi, ekdom e-ok rengno si ason nangnak titi neliphan ke, amatsi neli kaita hedi. Ingho aphan ke kaita phrangset nangpo, kecho kejun ahin abang ke hedi. Lapen dak jangthu asapso pidunlo tawa along hedi. Anke dak do-an ason anta pasek pon ringrang si arnu ponpo pulo. Akevai pen le selam pon ta jok, mane koi-e ajat-e nangpo hedi grinder along hedi, anke nanglitum laso ahormu hala bor pon nangpo, lason le selam pon ta jok hedi, bonseta neli abang ke lason pasek ring kiphi pen laso flavor kangnimi abang le belek mati di. Amatsi lalo pasek pon ring ajat hedi, anke ingtidok menthu ta ladak fry ponlo, birik losa ta ipumlo ipidun, atheso he, mane aso hoi he, abirik losa abang, ke la bonghom arvo abang ta neli dak asapso ui pon phruilo hedi, me along, anke ingduk sop mati di. Lapen long aso so alongsi di, neli ketok ponji pu, la do-an karnu tang pote hedi, jangthu pi-o-e karnu ke di, just pu pasek ring ajat hedi, lasonsi klem pon jangthu chiso si pi nanglitum theklonglo mati di. Laso non long aso so alongsi neli ketok ponpo pulo. Grinder along ong me-onglo he ketok, bonseta hadak abang ke nangne pu jalo ne abang ke la ne mena ari pensi tok pon long nangji pen le hedi. Anke non abang ketok ta tanglo, lapu le chophi ta chok hedi, bonseta neli abang ke kaprek paprek chaji pu lo, amatsi hala bonghom arvo hedi. Lasi me ui pon phruilo, anke non la abang ke neli kebor ponpo pulo. Lason cholo, kaprek ke jat ta avelo hedi. Lapen nanglitum recipe kelang nanglining do mathan pachini tha de. Kaprek ke jat ta thekthelo he, neli ke just recipe cholo nangthan nangcheshare pon. Kaprek ke neli video pi dam amatsi ingtungtedetlo, non hadak pirthe kopi pi tong kemanlo ne hedi, chini un-edetlo, seta non abang ke rengtik ke ingho ta domesen nangji pu jalo jo, amatsi neli ke la-an recipe kedo nangthan lasi nangcheshare pon iklo. Lasi non ke do-an chutney ta hedi, ladak neli bor pon-epo, bonghom arvo pen hedi. Lapen nangpo mo harsun ke-er, harsun kelok lahai ke fry tawa along hedi, ladaksi ako asapso jangthu pithu chomlo, anke la do-an abor ta hedi, daksi arnu ponpo jo. La do-an ta bi-et po hedi, anke malomso ko lapu pharleppo, anke cook pon chek si pi pon kokpo, pachi-ukpo hedi amena he. Kedo ke kali jo, neli borthom vet keselam pon hedi, athe ajiso mati di, menthu ejon vet kepidun, chutney mati di. Amatsi birik abang pote sodaklo, birik losa mati. Lahelo recipe abang ke jo. Non men ajat-et pen ke non abang ke neli kecho pon thupo pulo an pen hedi. Jo lahelo. So, dak pen ke neli nangthan thekthedetlo, chomi-o chono-o puta nanglitum mena chosemar non, anke chini pon ikpo. To tangte kardom.